Y awo, Cadochi Kock cu deporte. E futbolista uruguayo Luis Suarez a kere cu su carera di futbol a caba despues cu el a morde Chiellini durante Mundial. Mi no tabata sali, mi no kier a papia cu ningun hende, mi tabata yora. Pero, despues cu a pidi disculpa publicamente, mi a hala un rosea di trankilidad y bin tende cu Barcelona kier pa mi hunga pa nan. Well, Luis Suarez lo debuta den futbol spaño diasabra awor contra Real Madrid. E fin di siman a tuma lugar Presidential Challenge Caribbean Cup di pesca, Paradero a host e torneo. Un biaha mas e partisipashon tabata grandi ku diferente timnan di eksterior. E promer dia tabata yate Alina ku tabata dilanti, sigui pa e yate venezolano Amazing Grace. Di dos dia, kosnan a kambia, Ola di Aruba a tuma liderazgo. E ultimo dia e tim di Seti Ponson ku yate Ola a bai laga pa bira ganador ku 2300 punto. E aña aki kibra rèkòrt, a release 75 billfish. Na di dos lugar a termina Amazing Grace di Venezuela cu 1900 punto y na di tres lugar Alina di Aruba cu 1000 punto. E coordinador di e torneo pa 5 aña caba ta satisfecho. It's been fabulous. This is one of the most favorite places for both the anglers and we have observers. And we come here with probably about 50, 60 people every year. This year we have 84 anglers and 22 boats. It's the biggest one ever, and we love Aruba. In every boat, this is observer? Every boat has an observer, and they come here at their own expense. And the government welcomes them, and they love it. They love what the island has to offer, the fishing, the people are wonderful, and we'll be back next year for year number 6. So every year with this tournament, you all enjoy yourself, not only with the tournament fishing, but of the island also? Absolutely. Most of the people stay over a few extra days to see the island and enjoy the beauty of the island. And a lot of them want to come back the following year and bring their wives and families, so that's nice. E team ganador di yate Ola ta sa unda mester a bay pa logra gara Blue Marlin, White Marlin y Sailfish. No, no, de manera que crece mejor el torneo aki, ya weet despues torneo ta diferente gana of no. Pero, o sea, el team pone todo bon, conoce la marcha que dan. Y mi tin mucho mas bisa, ya, capitan ta bon y dos angler na con prome cu di dos lugar. Pa bin cu un special, so, no, ta somos ta piscador. No, normal, has normal, nos mesun has cu tur hende tin, gewoon, o sea, nos de un pisca ta. Y dos capitan di Aruba conoce lama bon y nan tambe na un haci dos chance mas grandi. Kico ta e parti cu bo a bay pisca cu, ey, nan bo logra? Ah, mas nan ta bisa, e capitan di mi conoce bon y Rudolfo Rasco, cu ta piscador di basta tempo caba na Aruba y nan conoce lama bon. Hopi hopi aña nan tin nan lugar cu ok, dat esey ta un chance miho pa hay pisca. Esey ta asina. Basta pisca awe? Basta pisca, si, si, cuatro blue, tres white y un sail. Y bo ta cu angler tambe, bo team? Si, un team, un y dos. Ah, si, no. Bo pari. Nos pari, un grupo bon si. Ban ban otro aña. Aki nos gana, otro aña un aña nobo. Pabien na team di Yate Ola.